Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya Math Club. Today I want to teach about addition from math. Báiyain, añí uggwá sébol onorár muúntu aiccí. Essúgot ba óbode ki addition-or baabute, zeén ki hísafi fonná. Toi saiyum addition hoóde íba ki, onorá báiyainottún sai bazi gom lagile hámica subscribe, share ar like goríba. Toi addition hísafi fonná. A D D, add, T, A D D, add, I T I O N, addition. Addition hoóde íba hondilla hoilé, tuáñrare example dahái, só loi aró, só mazé tin dile hodún? No. Ekor mazé dui dile hodún? Tin. Uggwá nombor loi aró areggwá nombor loi aró dola gorí baade hodún, íbaré hoóde ki add gorí. Buijjó né báiyain? Zeén ki só zonor mazé háñt zon zodi add ói gorí hodún? 13. Buijjó né acá gorí. Toi íbar symbol hondilla? Endilla. Horizontal line or hyphen mazottún, tar baade uggwá vertical, íbaré hoóde ki or íba vertical line. Toi endilla uggwá hátta, íbaré hoóde ki a plus, plus, íbaré hoóde ki plus. Toi saiyum ín hondilla gorí gorí de híyan. Toi sátolla háñt plus one. Háñtor mazé ek dile hodún? Ancto. Íbaré hoóde ki plus, P L U S, plus. Íbaré hoóde ki equal. Zeén ki English mazé hobo, 7 plus 1 equal to 8. Íba ki juwab? Inor juwab. Buijjó né báiyain? Enoile 7 plus 1 is 8. Toi zeén ki 3 plus 7 equal to 10. Tinor mazé háñt dile hodún? 10. 10 loi aró one. Ek plus one. Ekor mazé ek dile hodún? 11, no bana dui. 14 plus 1 equal to 15. Toi héndilla 12 plus 22, sorry, 12 plus 1, 22 equal to ki? Toi inore añárattú zodi aró eilla mukó gonor mazé duk ói de táile hondilla goríyum? Hámica agor nombor íba 12, íba ainum, tar baade baáñttu tuloti, sorry, gomáttu tuloti baáñttu mikká lekí accum, zeén ki Arobi lekáre leké 2, 2, 1. Tar baade plus íba diyum, sinno hoi fán ki gorí de. Duiyore dui mazé dui dile hodún? Sair. Ekor mazé dui dile hodún? Tin. Toi ek lamibo, kula hale juwab óilde ki? 134. 134. Toi aró hín lagbo saiyum, 2, 2, 2 plus 1, 2, 4. Toi íbaré hondilla gorí goríyum, saiyum. Zeén ki 2, 2, 2. Duiyore yó, duiyore lamaiyum, agor nombor íbaré enguri cúru gorí lamaiyum. Toi íbar lamattún gomáttu side tuloti baáñttu mikká ki lekí accum, zeén ki 4, 2, 1. Enguri diyum plus. Duiyor mazé sair dile hodún? Só. Duiyor mazé dui dile hodún? Sair. Duiyor mazé ek dile hodún? Tin. Íba ki juwab? 222, iyót mazé 124 dile hodún? 346. Buijjó né báiyain? Hín ki add gorí dana. 3, 4, 6. Toi onorá báiyain buijjó buli acá gorí, íba óilde ki answer. Toi areggwá Sátolla areggúa no, ancto hát. 987 mazé 420 di. Kibár hoilla goríyum? Muke gonar mazé dukaile ki goríyum? Hámica añára agor nombor ibá lamaiyum. Endilla. Tar bade lamar híbare gomar dikká tuli diyaccum. Te sair. Te plus. Hátor mazé zero dile hodún? Hátor mazé zero dile hodún? Hát. Anctor mazé dui dile hodún? Ancto, no, 10. 10or mazé, endilla 10ottún zero bá era ebo, ekbá yián táibo. Toi ekor mazé zodi no dile hodún? 10, sairó zodi dile, sairó dile hodún? 14, 14re engori dibo. Hodún? 1407. Ibá ki juab. Endilla, 987or mazé 420 dile hodún? 1407. Ibá ki juab. Onora báinde buijjó buli acá gorir. Muntun endilla video ókkol faito mone táile subscribe, share ar like goriba buli acá gorir. Toi báiyain, ar uggúa báiyain zodi aró cíkito mone táile hísabi fana hodún ki hámica share goriba buli añí biccác gorir. Eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.